Atenshon Anthony, Aishelin ta buska bo, Aishelin ta buska bo, Anthony. Usuario di 24ora.com, nos ta na Ling en Son su tremendo Kids Fest. Manera bo por wak aki na entrada y salir principal Ling en Sons. Diferente actividad pa henter famia y tambe chikitinnan den cas. Nos por conversa cu Marlene Maduro cu ta conta nos mas di locual ta e actividad aki. Manera bo por wak riba imagennan. Cantidad di mucha disfrutando di nan fin di siman aki, naturalmente hunto cu nan mayornan, y asina aki tambe nan probecha pa locual ta bay sta e temporada di back to school como tambe cumpra tur cos cu tin mester pa cas. Marlene, conta nos, hopi pero hopi mucha awe. Si, masha hopi mucha mes na e Kids Fest di Lee Sons. Nos ta echt orguyoso awe di nos team y tambe gradici na henter comunidad di Aruba, na e famianan cu a show up awe pa asina ki nan comparti den famia hunto cu Lee Sons. Naturalmente mi ta wak cu tin diferente actividad. Conta nos di e actividadnan cu tin awe aki y te ki ora? Si, nos tin diferente actividad. Nos tin un ruleta, manera cu bo drenta, bo ta haya e ruleta di Disney Recreations. Nos tin Dino Jump tambe, nos tin tent cu caracatenchi, unda muchanan por gana premio. Nos tin ruleta di Frito-Lay, nos tin Alpina cu nos tambe, cu diferente premio. Photo booth di Barbie, photo booth cu Mario Bros, nos tin Dino Jump di Friese Vlag, danki na compra. Nos tin popcorn, cotton candy y tambe di mes splash Dino Jump, unda muchanan por bin cu nan backpack pa asina nan splash den awa. Kemen nos tin masha hopi actividad awe pa muchanan. Y naturalmente, mayor por aprovecha pa bay den Lee Sons mes y haci nan compras. Di mes, Lee Sons ta habri te cu 8 or di anochi awe, kemen nos ta bisa tur mayornan aprovecha pa asina ki nan bin haci bo compras y laga e muchanan tambe disfruta di e Kids Fest. Kids Fest nos ta te cu 5 or di atardi awe y e supermercado mes ta habri te cu 8 or. Kemen bin disfruta di nos oferta, nos tin pollo loco actualmente, nos tin nos week specials, nos tin back to school specials, 40% di descuento, kemen henter famia por disfruta awe na Lee Sons. Y loke naturalmente, Marlene, esaki ta algo cu Lee Sons ta a cuminsa hace varios aña y e acogida ta birando mas y mas. Si, asina mes, Lee Sons tin, mi por bisa, mas cu 5 aña organisando e evento di Kids Fest aki y cada aña e ta bira mas grandi. Durante COVID di mes nos tabatin un break di 2 aña, pero aña pasa, 2022, nos a start back y manera tur hende por wak, 2023 evento aki ta uno mas grandi cu nunca. Y esaki ta un evento cu Lee Sons ta haci totalmente gratis, pasobra e ta un regalo pa nos comunidad, pa famia di Aruba y nos por haci posibel danki tambe na tur compania local cu ta sostene y ta forma parti di e evento aki. Mi ta mira cu muchanan tambe ta haya treat y cosnan saludabel. Si, nos tin fruta cu nos ta partiendo pa muchanan, mandarin, nos tin apel tambe, nos ta bay parti masoro, grapes, ademas tambe tin di mes snacks cu no por falta, manera Frito-Lay, cu tin regalitos pa muchanan, nos tin Alpina tambe, awe Friese Vlag tambe bin cu regalitos pa parti, nos tin tambe Gelatissimo, pa muchanan tin tasting gratis di ice cream na entrada di Lee Sons, dus nan por pasa pa wak e carito. Y nos tin specialist tambe cu free check-up di wowo y tambe pintamento pa muchanan. Marlene, mas invitacion pa pueblo di Aruba, famianan completo, bin aki na Lee Sons cu chikitin den cas, pa asina aki nan por disfruta y goza di locual un tremendo diasabra cu tin aki na Lee Sons den e grandioso Kid Fest. Si, di mes, mi ta invita. Basta keda sin stem awor aki nada, di tanto cu nos ta enjoying nos mes entre muchanan aki. Nos ta invita tur e famianan di Aruba, bin pasa un super dia aki na Lee Sons. Trece e muchanan, laga nan hunga, laga nan bay off. Den e weganan cu nos tin. Nos tin wega, diferente wega na estilo di feria. Manera mi a menciona, Gelatissimo tambe ta cu nos awe, the specialist. Dus muchanan por gana premio tambe, kemen bin pasa un dia, nos ta te cu 5 or akinan pa deleita bo cu Kids Fest. Y e supermercado ta habri te cu 8 or di anochi. Dus nos ta cla pa asina akinan ricibi tur e famianan di Aruba. Thank you. Thank you. Usuario 24ora.com. Laga nos mustra un tiki mas evento. Cual e actividad cu tin pa tur chikitinnan, 13 bo yiu, 13 bo sobrino. Trece henter famia aki na Ling Sons, paso asina aki bo ta haya chance naturalmente di aprovecha e tremendo prijs, diferente descuento cu tin riba diferente articulo aki na durante e Kid Fest te cu 5 or di atardi, cu tur actividad pa nos muchanan. Supermercado mes ta keda habri te cu 8 or, pues no tin excusa, pasa awe na Ling Sons. Asina aki tambe por disfruta hunto den seno di famia. Hunto cu Theodore de Jong, ami ta Marcos Espinosa pa 24hora.com, nos ta prome den noticia.